Anything you do, we still talk about it. Kikombe cha umbea kimeshadunda mezani, yani Chai ya moto show. Chai ya moto show. Adwaito Just Kenya official YouTube channel ni adanyova makina nagia makaje ta the Kikuyu mistress. Now ado andani ye chai ya moto show amwenore gimaje taga shangazi zu ndani ye chai ya moto show na leo doka no horo mwega pio tukaga wendo akoro ni mama na leo thini wangeide ni shito cia mohoro maya ni maria makoretwo makihanika na maria marakorwo magitukinyira ngiri ni shito cia mohoro matha maya nigokoro MP wa Mathira Eric Mwangi wa Mobi na women rep wa Muranga Betty and Maina kohithoria ni endwa hindi ya birthday ya Eric augite Betty esawa na ke Betty akauga atiriri mundu no Eric ai wewe wenda ni wa moyo na andu a nyumba tutikigwa mwena uria wungi tutikigwa ne kumana na message kana ndomereri yandikirwo ni Betty and Maina kuhitukira Facebook account yake akiuga atiriri akamuishira kabate akiandika caption kega muno mena yake nakafisha marora nete wega muno na to sexy eyes 35 years is a major achievement, live long my love. Eyo ne ndumirírí yake Betty and Maina na ke Eric mwena uri oge ndagitigira na thutha. I got a surprise of the year thanks to the beautiful girl from the southern side of Muranga, Betty and Maina. Thank you all for the best wishes. Betty esawa. Ai wewe. Adaya makoretwo mena kaundu kega nigukorwo ni mararekirie kuhithuria ati one endwa na ni mendaine ucio ndiraudira ti mundu ngidrareria MP wa Mathira Eric Mwangi wa Mobi na ke women rep wa Muranga uri ogwitwo Ben and Maina ni endwa eri mendanite na ni mwiroreri wa Just Kenya official YouTube channel ana ngokorwo gitirihera mahoro maria makoretwo magitukinyira mathaa maya kana mahinda maya ni makinanagia andu a nyumba makaje ta the Kikuyu mistress ndani ya chai ya moto show na wado mwena uri oge ndikimariganagirwo majetaga shangazi zu wewe wira waku mwega mwiroreri witu ni go subscribe okera ucio noge ona go share kaigi na muno ogatiga comment how the nie ndinoge wakuga tiga go kwendithĩria Christmas, Merry Christmas and a happy new year.